categoría alevín femenina, 1100 metros por delante. Vamos, chicas, seguimos, seguimos. 1100 metros por delante. Es que hay muchas. Venga, Dani. Venga, Dani. Venga, Sofía, venga, vamos, vamos. Venga, Manuela. Venga, Ana. Cris, muy bien, muy bien. Vete regulando, ves muy bien.